Alfa Omega. Los que suben videos a YouTube los hacen mierda y esos videos no los suben. Pero mira, ¿qué te falta? ¿Quieres venir conmigo? Son huevos de clase alta. Para venir a Gallos hace falta más que eso. Un cabrón que tenga estilo. Tú no tienes huevos, mira. Cómprate 1 kilo. Oh, porque te van a hacer falta. Porque no van a alcanzarte con los 2 que traes en la garganta. Oh.